przywitać na rozpoczynającym się roku jubileuszowym, roku 50-lecia Koła Hafciarskiego Siedmiu Kolorów i Złotnicy Kaszubskiej, koła, które działa przy oddziale gdańskim Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego. To bardzo ważne wydarzenie dla mojego klubu, bo reprezentuję ten klub właściwie jako przewodnicząca 6 lat, ale związana jestem z nim od dzieciństwa właściwie. Jesteśmy klubem, który na stałe związany jest z Gdańskiem. Naszą siedzibą jest Dom Kaszubski przy ulicy Straganiarskiej. Tam mamy co miesiąc spotkania. Klub w tej chwili liczy 25 osób. Cała historia zaczęła się w 1975 roku za sprawą pani Barbary Rezmer, która jest znana wszystkim prawie hafciarkom. Podtrzymujemy tradycje hafciarskie, czyli pilnujemy, aby haft kaszubski w takiej formie, w jakiej powstał, przetrwał do dzisiaj i jeszcze dalej. Bardzo cieszę się z tego powodu, że oprócz pań, które są już seniorkami, które są w klubie od wielu lat, z każdym rokiem, po każdym kursie haftu, który się odbywa corocznie, przybywa nam młodych osób. Mamy koleżanki z innych ośrodków hafciarskich. W moim akurat klubie, który spotyka się w Gdańsku, jest cały przekrój. To są mieszkanki całego regionu, od Wejherowa po Starogard. Jest to klub, który jest związany ze Zrzeszeniem Kaszubsko-Pomorskim, więc jak sama nazwa wskazuje, jest to miejsce dla wszystkich mieszkańców Pomorza. Stąd mamy i Kaszubki, i Kociewianki, i Gdańszczanki, i osoby w ogóle niezwiązane z regionem, ale zainteresowane haftem. One się wszystkie uzupełniają i ta wystawa jest doskonałym tego przykładem, bo specjalnie z okazji 50-lecia klubu klubowiczki szykowały się pod kątem takim, aby pokazać cały przekrój haftu, jaki występuje na Pomorzu. Haft mnie bardzo interesuje z pokolenia na pokolenie. To znaczy, że moja mama haftowała w szkole podstawowej w Bożestowie, musiała uczyła haftować i w momencie, kiedy jej się pomalutku zbliża do emerytury, ja mówię, no nie, coś trzeba zrobić na tej emeryturze. I to znaczy, że trzeba spełnić swoje pasje, swoje hobby. Zajmuje się renowacją mebli i do tego jeszcze i dalej zaczęła kontynuować haft kaszepści. To wszystkich szkół. Są to szkoła Nilbyliczymy, szkoła Żukowskiego, ponieważ jest stąd pochodza z okolic Kartyc, później szkoła Chwaszczyński, Pójcki, Tucholska, Borowiacka, Gdańska, no i Słupska. No i jest szkoła tak zwany haft z złotnicą, czyli haft czepcowy. My to tam bardzo rada spotykamy, jest nas tam około 27 osób i każdy z nas coś nowego wnosi. Lubię ten mój haft, który jest rodzimy, który się naucza, to jest haft kaszepści, szkoła żukowska. Myślę, że one zaczęły swoją robotę w tych czasach drążych, kiedy może i po prostu w każdej chacie było wysiewone, ale było bardzo ciężko u nitki, u materiału, u len. I często ten wysiłek sprzed 50 lat, jak ja pamiętam choćby z mojego domu, nie był aż taki snużny, choćby temu, że nie została zachowywana kolorystyka. Mama brała ten kordonek, ja ci szło kupić, ani ta ci ona brakowała. Dziś dnia są znacznie lepsze czasy dla wysiłku, ale też to, że tak długo te białci trwały w tym swoim działaniem, sprawiło, że dziś dnia jest to nasza spadkowizna kulturowa i bardzo wysoko sobie cenimy wszystko, a to, że one trwają już 50 lat, wychowując następne pokolenia, no bo widzimy, że z tego pokolenia, które zaczynało, to już i postępne generacje, jakie zaczęły tworzyć i wysiewać, to tyle należy się cieszyć.
Także cieszymy się bardzo i niech ten wysiłki i w farbach złotych, i w farbach kasiepskich, jak nadłoży dyrę, jak nadłoży nas sesi i upiększywa nam nasz kasiepski świat.